Purnama jingga mengambang di atas rimba belantara yang menghitam dalam pelukan malam. Nyanyian burung kedasih terdengar berkesinambungan, mengisi keheningan, merasuk ke relung kalbu. Sesaat setelah kuaminkan tafakur doaku, ya Tuhan, di jantung malam aku sendirian. Angin malam yang sedari tadi mengintipku berdoa dari celah dinding kamarku. Pelan-pelan menyusup, merayap masuk, mengusik cahaya lampu minyak dari kaleng susu yang kubuat siang tadi. Cahaya kecilnya melahirkan jelaga hitam yang membumbung naik ke langit-langit kamarku, seperti tarian mistis yang gemulai menyimpan beribu kisah. Nyanyian yang membawa tarian kelam yang seakan-akan jauh merasuk ke sukma dan jiwaku, menjepitku dalam keharuan, menjatuhkan air mataku satu persatu. Anak sulungku tertidur pulas menghadap dinding kamar. Wajah manis istriku damai beristirahat dalam terlenanya. Si kecil hangat nyaman dalam pelukan ibunya. Melihat wajah damai istriku dalam lelap tidurnya, jauh di relung hatiku merintih, rintihan yang terjelma dari rasa bersalahku. Maafkan aku, istriku. Maafkan aku telah menjauhkanmu dari terang. Terang yang memelukmu semenjak engkau kecil hingga tumbuh remaja dewasa. Maafkan aku, manisku. Aku tak bermaksud menjauhkanmu dari orang tuamu dan adik-adikmu, membawamu jauh ke rimba belantara ini. Setidaknya, maafkanlah aku. Tak ada lagi pengharapan di kota kita. Tak ada harapan untuk kita genggam. Tak ada genggaman untuk masa depan anak-anak kita lagi. Setidaknya maafkanlah aku, istriku. Pabrik pintal tenun tempatku bekerja bangkrut, dan engkau pun tak lagi bisa bekerja dengan tenang semenjak buah hati kita lahir. Aku juga sepertimu, sayangku, mencintai kota kelahiran kita dengan segala kisah dan kenangan-kenangannya. Sahabat-sahabat kita yang kita tinggalkan jauh di sana. Aku juga sama gentarnya dengan getar hatimu, sayangku. Gemetar melihat angker angkuhnya rimba belantara Sumatera yang mengerikan ini. Tanah ladang yang kita bayangkan begitu subur, ditumbuhi bunga-bunga liar berwarna kuning. Dan kita berdua bekerja dalam cinta menanam benih-benih masa depan sambil mendengarkan senandung nyanyian tembang ilalang. Ternyata tak seperti yang kita bayangkan.
rimba belantara dengan pohon-pohon besar yang begitu rapat, bersanding semak belukar yang tak terpisahkan. Bahkan sahabat kita pun lari lintang pukang karena saking ngeri membayangkan apa yang harus ia kerjakan. Maafkanlah aku, istriku. Maafkan aku, anak-anakku. Kita tak lagi punya pilihan, apalagi untuk berpikir kembali pulang ke kota kita. Angkat wajahmu, sayangku. Biar kulihat tatapan matamu yang tajam seperti yang selama ini aku kenal. Setidak-tidaknya biarkanlah itu jadi benteng hatiku, penyangga semangatku. Demi cintaku untukmu dan demi masa depan anak-anak kita, hutan ini harus kita taklukkan. Hutan ini harus menjelma menjadi masa depan untuk anak-anak kita. Seperti impian kita yang takkan pernah menjadi kenyataan jika kita hanya terpaku diam merenungi apa yang kita lihat di hadapan kita. Esok pasti menjanjikan harapan. Tidurlah istriku, tidurlah anak-anakku. Besok kita akan kembali bekerja, membuka ladang pengharapan dengan sepenuh tenaga, memahat prasasti hidup terindah yang tak pernah terlupakan dan kelak akan menjadi cerita perjuangan untuk anak-anak kita. Betapa kedua orang tuanya bekerja keras demi cinta. Betapa kedua orang tuanya mencintai buah hati anak-anak dan masa depan mereka. Semoga prasasti ini akan menjadi cerita yang menuntun hidup mereka hingga mereka dewasa.